O, zobaczmy, co tutaj dzisiaj wymyślili. Jakieś stare deski, chyba jakieś pakowanie zamówień. Tu są deski 15 mm grubości, w różnych wymiarach, co 2 cm, od 8 do 20. Tu akurat jakieś szersze widzę są, chyba 16, 18. Tutaj leżą 20, jeszcze trzeba je wyselekcjonować. Tutaj mamy płyty trójwarstwowe ze starego drewna do produkcji mebli. Tu stara drabinka, zobaczcie, pójdzie też jako jakieś tam naręczniki, chyba do łazienki czy coś takiego, już nie wiem po co to potrzeba. Tu są lamelki cienkie do klejenia na ścianę, to wszystko zamówione. I co tutaj mamy? No i tyle chyba. Jak Wam się to podoba? To drewno stare. Są drzazgi, pęknięcia, dziury. Tak to wygląda. Nie dla każdego oczywiście.